meriang, panas dingin, demam. Itu penyakit hampir semua orang sebenarnya ya. Kalau habis berpergian biasanya terus meriang, itu dikatakan oleh orang itu masuk angin. Karena habis keluar pulang terus meriang, itu masuk angin. Nah, insya Allah ada beberapa hal yang penyebab awalnya itu biasanya tetap dari sisi emosi, marah yang disimpan, rata-rata seperti itu, marah yang disimpan. Kalau meriangnya itu di punggung kan biasanya ada yang kok dingin kok sampai di punggung, sampai di sini. Iya, beda-beda ya itu. Jadi gimana ya, dingin-dingin gak enak, sakit gimana gitu. Nah, kalau di punggung itu biasanya itu marah yang disimpan dalam keluarga. Punggung. Kalau sampai ke arah sini, ke arah pinggir iga samping ya. Itu marah yang disimpan di dalam keluarga. Kalau punggungnya ada, kemudian di rusuk juga ada yang berhubungan dengan tersinggung. Jadi rusuk itu insya Allah hubungannya dengan tersinggung. Tersinggung di keluarga apa di masyarakat? Di keluarga biasanya, tapi dia karena panas dinginnya itu rasa di punggung sampai ke arah rusuk, berarti insya Allah ini urusannya yang marah yang disimpan di dalam keluarga, insya Allah seperti itu. Bisa dengan siapa? Bisa dengan siapa saja. Kalau punya suami atau punya istri ya dengan beliau pasangannya. Ya, kalau belum kemudian panas dingin ya dia sudah akhir balik ya dengan orang tuanya, biasanya seperti itu. Nah, bagi anak kecil, nah ini orang tuanya sebenarnya. Yang meriang itu panas dingin nggak enak, itu insya Allah adalah marah yang disimpan, insya Allah ya, di dalam keluarga. Punggung itu di keluarga. Kalau rusuknya juga merasa nyeri nggak enak, ini hubungannya dengan tersinggungnya. Kemudian kalau ada batuk, ada pilek, nah ini marah yang disimpan, yang mau diucapkan itu disimpan bisa, atau sesekali dua kali diucapkan yang wujudnya adalah emosional, nah itu yang menyebabkan batuk. Kalau menyebabkan pilek karena daerah pilek, kemudian panas di mata, kemudian di sini ikut panas, berarti itu semuanya menyatu. Jadi kalau ibaratnya diceritakan dalam satu kalimat ini adalah kamu itu melihat sesuatu mata atau mendengar sesuatu, di hidung itu lingkungan, kamu cenderung emosional, batuk itu keluar berarti emosionalnya keluar, marahnya itu keluar. Diomongin gitu Pak? Ya bisa diomongkan, kecenderung emosional. Nah kalau punggungnya ikut panas berarti ya sekitar ini sekitar keluarga. Kalau di punggungnya ini sekitar keluarga. Kalau sampai mau rasa muntah gitu Pak Ustaz? Kalau sampai uek-uek namanya, nah ini berarti kamu punya tipikal sudah emosional, ini nanti kamu punya tipikal seringnya kalau diberi masukan atau nasihat kamu nolak. Jadi orang yang kalau sakit uek ini diberi masukan itu nolak. Siapapun orangnya nolak, insya Allah nolak. Jadi ada orang yang minum obat gitu, tapi bukan karena sejak kecil ya. Iya. Kalau dia minum obat biasa dia nggak tapi pada saat nggak enak badan dia gitu. Nah ini punya ciri lucu. Jadi orang itu dia itu kalau membutuhkan sesuatu dia itu membutuhkan nasihat sebenarnya. Tapi kalau diberi nasihat nolak. Kalau dia dengan diimbangi dengan panas berarti dia membutuhkan nasihat tapi diberi nasihat nolak dengan emosi. Nah, itu masuk angin dengan muntah. Ada sebagian juga masuk angin ini menyebabkan tuh seseorang tuh enak, nggak nafsu makan walaupun lapar gitu. Bulu hatinya gitu, bulu hati gitu ya. Sama lemes gitu loh. Lemes aja gitu, nggak bergaya. Apanya badannya gitu loh. Badannya itu juga apa karena dia nggak membutuhkan nasihat?
Ya, kalau yang enaknya sendiri sebenarnya dia punya tipikal memang dia menolak tapi diem. Kalau enak, nggak lapar, ya itu menjadi satu, nggak lapar. Jadi tidak membutuhkan nasihat, makanya dia kalau diberi nasihat nggak mau, dia diem. Sehingga dia nggak mau makan itu sebenarnya dia menolak nasihat. Jadi kalau seseorang sehari-harinya itu mau mendengarkan nasihat orang lain, dia kalau sakit tetap aja bisa makan. Kalau lapar ya? Kalau sakit makan aja tetap biasa. Nah ini dia punya ciri, insya Allah sehari-hari itu dia mau mendengarkan nasihat siapapun. Insya Allah seperti itu. Jadi kalau seseorang sakit enak, itu dia kalau biasanya sehari-hari kalau diberi nasihat susah. Oke, makanya kita kalau diberi masukan, nasihat itu didengarkan. Siapapun orangnya yang memberikan masukan didengarkan. Karena bisa saja itu memang adalah ketidaktahuan kita sehingga nasihat itu masuk ke diri kita sehingga menjadikan obat bagi kita yang tidak tahu. Makanya obat yang diberi dokter, apapun makanan yang sebenarnya itu untuk tubuh, kalau kita hobinya diberi masuk nasihat itu mau nerima, ya ini nanti akan diterima di lambung itu dengan enak. Insya Allah seperti itu. Jadi beda dengan orang yang ngeyel itu enak, kalau enggak mutah seperti itu. Atau kemudian habis dikeroi kan enak. Ya memang itu ada beberapa faktor sebenarnya. Kalau memang masuk angin yang demam itu nggak bisa dikerokin, dia ambruk pasti. Kalau lemes ya namanya demam itu seluruh tubuh otot-ototnya istilahnya itu suhunya meningkat, meningkat sehingga istilahnya kalau mobil itu mesinnya panas, jadi tetap nggak bisa jalan bagus. Jadi tubuh itu panas, jadi tetap dia akan lemes. Itu normal ya. Cuma yang menjadikan panas itu apa? Nah, yang menjadikan panas itu yaitu tadi makhluk yang masuk karena marahnya kita, yang kita simpan. Kalau mutah itu adalah makhluk yang masuk ke dalam lambung kita karena kita sering menolak nasihat orang lain, membantah bahkan. Seperti itu. Kemudian kalau sampai ke daerah sini, ke daerah mulut, itu makhluk yang masuk karena hobinya marahnya kita, ngomelnya kita. Kalau pilek, meler, itu ya makhluk yang masuk karena kita sering jengkel melihat lingkungan di sekitar kita. Nah itu makhluk itu yang menjadikan ya pilek, ya batuk, ya akhirnya meriang di tubuh. Nah, kalau memang dikerokin hilang itu bukan meriang yang tadi kita maksud. Itu adalah rasa pegel, sebenarnya hanya pegel. Ya pegel, jadi rasanya seperti meriang tapi sebenarnya dia hanya pegel aja. Pegel itu boleh, itu biasanya hilang karena itu juga makhluk. Tapi makhluk yang sifatnya dingin. Jadi kalau kena panas itu dia akan mencair istilahnya. Nah itu caranya doa, ya itu aja. Mohon ampun jika sering menyimpan marah. Kalau di punggung, di keluarga. Kalau sampai ke dada ya marah setiap saatnya. Kalau di sini batuk-batuk ya marah sambil ngomel terus gitu. Kalau di mata, di otak, pilek, yaitu marah dengan lingkungan sekitarnya. Dan dia lihat nggak cocok, itu jengkel walaupun nggak harus marah ya. Kalau ngelihat kan nggak harus marah, ngomel itu udah saya anggap marah tapi kelasnya yang rendah. Nah, mohon ampun di titik itu, mohon ampun aja benar. Insya Allah kalau serius mohon ampunnya, meriang itu insya Allah dihilangkan oleh Allah Ta'ala. Dan itulah kelasnya mohon ampun, kelasnya bertaubat itu ya begitu, muhasabah itu ya seperti itu. Insya Allah kalau seperti itu kan nanti lama-lama kita kan tertib, mau marah nggak mau, istighfar. Kemudian mau apa lagi yang berhubungan dengan masuk angin nggak mau, berhubungan dengan masuk angin loh ya. Insya Allah kalau sudah begitu mulai tertib, kita diberi hidayah oleh Allah Ta'ala sehingga tertib, tidak mau marah. Ada masalah tidak mau marah, ada masalah tidak mau marah. Tahu kalau itu ujian, dihadapi dengan mencari solusi dengan syariat Islam yang jelas. Insya Allah seperti itu.